Mai Aceh jrao pơdăm khum kơmnơt la dao mu kơmo lơi, la jĭ kĕ kĕ, ton cheh chăng ho, la tơm bưng e, la pên pa ngai ơ̆, lôi kơmo e ai a khưt ơ̆ hơ̆ tơmêu. La ngai săm lăp ai a bơm wiak bơm kan tam brơmơt, ai sơduak sơbai, ai cheh jrao pơdăm nŏ ne. Hai hơtai ơ̆ hơ̆ ai đŏk, te ai a noh, lĕ ai khưt nhŭm klơm wela ai cheh jrao nŏ ne. La pong kăn ăm ơ̆ ai tơmêu bep tong kan ơ̆. Chăng ho pơchăm dươn ai bưh pôkơti ơ̆, tơbưng e 2-3 khay e la bưh pôkơti. Bau ai khưt wa lăm mưt tưng chăk mat lĕ lăm khit ăm pên mơhêng, te tro ơ̆ pă hai ha khưt ai niam pă bi tưng pă ne jrao pơdăm nă la ku tưng ti ai. Trômวิธีການຄຸມກຳເນີດ la bĭch ການຕອບສະໜອງຕໍ່ຈັກມາດງ່າຍ ປະຕຶເອີ ຍ້ອນເນາະຫະແນ ເປັນເລື່ອງປົກກະຕິທີ່ລຳບິດອາການຢ່າງນີ້ ເຕີເບິ່ງແຈຢາຄຸມກຳເນີດ. ແຕ່ລະສຳຄັນທີ່ສຸດ ໃຫ້ຕ້ອງຮັກສາຈັກມາດໃຫ້ກະເລີະ ອຳບິດປັນເຕປັນຣວຍ. ການຄຸມກຳເນີດບິດເອີ້ນວິທີ ແຕ່ໃຫ້ກະເລີະເລືອກ ອຳລຳຕຣອກັບໃຫ້ ແລະ ຈັກໄດ້ໃຫ້ກະເລີະ. ໃຫ້ດອກດັງຂໍ້ມູນເພີ່ມເຕີມ ຫຼື ໃຫ້ດັງຄຳປຶກສານາວດ້ານຂໍ້ມູນຈັກມາດ ໃຫ້ສາມາດຄລິກຕາມກັນໂຣມເນາະແນ່.